Debout, debout, debout. Oui. Tu fais assis? Est-ce que tu me donnes la patte? Oui. C'est bien mon nounou. Tiens. Depuis quelques semaines, un invité a pris ses quartiers dans l'appartement d'Emeline et Désiré. Il est fatigué. Une adorable boule de poil de 4 mois, prénommée Vibes. C'est un peu comme notre bébé du coup. On l'accueille à ses 2 mois, donc forcément, il nous identifie un peu comme ses parents. Il va falloir qu'on le sorte après. Ouais. Mais Vibes ne restera pas toute sa vie avec ses nouveaux parents. Emeline et Désiré sont en fait sa famille d'accueil. Le temps de lui apprendre les bases de son futur métier, chien guide d'aveugle. Entre les jambes. Bien nounou. Entre les jambes. Hop, hop, hop. C'est pas parfait ça, hein? Regarde. Hop. Oui. Le entre les jambes, c'est quand même une particularité je vais pas dire du chien guide, mais pour les transports en commun, on va lui apprendre cet ordre-là parce que le chien doit pas être n'importe où dans le bus. Donc on va lui apprendre à venir se positionner entre les jambes. Allez, on refait. Viens. Allez, viens entre les jambes. Allez, vas-y. Là, c'est bon, là. Vas-y, assis. Oui. C'est bien, mon nounou. C'est bien le entre les jambes. C'est bien. Le couple est bénévole au sein d'une association qui forme les chiens guides d'aveugles. Normalement, ça, c'est pas le droit. Tu dois le pousser. Ah oui. Même s'il fait sa sieste, on est censé faire comme s'il n'était pas là. Parce que un déficient visuel, il va pas pouvoir identifier la place du chien. Donc il faut que lui, il comprenne de lui-même que là, il me gêne. Bah oui, nounou, t'es dans le passage. Elle est où ta place, là? Hein? T'as pas le droit d'être là. Et non. Dans moins d'1 an, C'est bien loulou. Vibes devra les quitter. Un crève-cœur pour ses amoureux des toutous. Non, lui, il a vraiment un aspect peluche. Ouais, c'est clair. Qui prend quand même beaucoup le dessus. Bon, on se protège un petit peu et on se met quelques barrières aussi dans l'affection qu'on peut lui donner. On se prépare déjà au fait qu'on l'aura plus tard. Allez, on va aller faire les besoins et on va aller se balader. Cette peluche sur pattes sera bientôt surentraînée pour rejoindre le club très fermé des chiens aux pouvoirs extraordinaires. Bien. Viens, loulou. Allez. Oui. Après 2 mois passés en famille d'accueil, Vibes a rendez-vous au centre de formation des futurs chiens guides d'aveugles. Viens, mon nounou. Allez. Hop, hop. Bonjour, vous allez bien? Bonjour, Laura. Ça va? Super. Laura, son éducatrice, veut s'assurer que le chiot progresse au bon rythme. Rien de particulier avec Vibes On a fait une grosse sortie C'est bien, nounou. dans les transports en commun il n'y a pas longtemps, Ouais, d'accord, ok. où il a pu prendre les escalators et ce genre de choses. D'accord. Globalement, il a bien Ouais, réagi il a face au mouvement. Ok. Et après, non, aussi, les pigeons. Les pigeons. Ouais, il a tendance à vouloir courir derrière le pigeon. D'accord, ok. Voilà, mais sinon... après, Pas le vraiment reste, ce qu'on attend d'un bon chien guide. On va direction l'escalator alors. Aujourd'hui, une priorité. Apprendre à Vibes à accompagner son futur maître dans des situations de la vie quotidienne. C'est parti. Allez, on y va. Super, nounou. Tiens, c'est bien, Vibes. C'est bien. C'est bien, Loulou, super. Alors, Je leur avance comme ça? ouais. Bien, Vraiment qu'il reste à côté de vous, les 2 pattes en avant et Qui pour pas qu'il s'assoie pas. Ok, Ouais. ça marche. Il faut que le chien ait ses 2 pattes du coup en avant, pas forcément qu'il s'assoie. Pourquoi? Parce que du coup à l'arrivée en fait, ses griffes pourraient se coincer. On va recommencer du coup et cette fois-ci c'est moi qui va pratiquer. Il n'y a pas de souci. On y va. Ouais, bravo Loulou. Super, très bien. Faut pas qu'il passe du coup devant moi, faut vraiment qu'il reste à côté de moi et je récompense en continu. Vraiment les débuts, c'est bien bonhomme, super. C'est important de faire comme ça. Ok. Voilà, c'est bien mon grand, bravo. C'est bien Loulou, t'es sage. Allez. Deuxième Pour exercice, faire dormir. confronter le chiot à tout type d'environnement urbain. On a des structures, ça nous permet de voir son agilité dessus. Vibes, tu viens Loulou? Viens mon grand. Oui, c'est bien Loulou, super. Donc là le but c'est qu'il n'appréhende pas du tout le fait que ça va basculer. Voilà, là a priori il est super à l'aise. On a ensuite ce petit pont, un peu de hauteur. A priori tout va bien aussi. Donc vraiment ces petits ateliers, ces petites structures nous permettent vraiment de mettre le chien à l'aise. Pareil, un petit tunnel, c'est plus sombre, c'est plus étroit, mais lui, il a aucun souci là-dessus, donc c'est plutôt génial. Vibes, tu viens là. Bon, pareil, celui-là, il a des ressorts, donc ça peut bouger un peu dans tous les sens, mais super à l'aise, vraiment, il est super chouette comme chien.
Laura est optimiste. Vibes, tu viens? Allez, va Le jouer, chiot Lolo. est agile. Il n'a peur de rien. Et bientôt, il saura canaliser son énergie. Essayez de le rappeler là Vibes, pour voir. Tu viens? Ouais, super. Toutes les qualités requises pour être un bon chien guide aveugle. Une grosse patate toute seule. Là. Sa formation durera jusqu'à ses 20 mois et sera entièrement financée par l'association. 22 000 € par chien en moyenne.